Atu hrawng te hi a zapi lungput ah khin CDF Hakha khi Chinland Council a dohmi bantuk CNF CNA a dohmi bantuk khin kan cuang pah tiah khin ka ruat i mah cucu a si lo. I CNF CNA he hin naihniam tein a kalmi le kan phung hrimhrim zongah hriamtlai dothlennak kong cu nanmah lam hmuhsaknak kan zulh lai ti zong kha kan ṭialmi si. Atu pa dothlennak a dih hawi hna cun kan hriamnak kan hriamnam vialte tiang khan CNF CNA kan ap lai ti kan phung ah nihin tiang a um ko rih. Chinland Council zong hi a sertu ah kan i tel, a ngeitu kan si ve, kanmah ta a si i kan doh lo ti kha mu. I mah te kha van chim ta ka duh i asinain atu hrawng te kan van chim ve mi tu kha cu i Chinland Council hi khi a kan hrawktu si lo a kan funtomtu a si. Cunin zeitluk in dah CDF pawl cun CDF Hakha ti bantuk zong kan biapit ve ti kha kan chimmi kha si. A ruang cu Chinland Council a dir cang i CDF a hau ti lo ti phun kha bia tete zong tampi um ve ca khan kan herhnak te kan hun aupi ve bia sawhsawh khi a si. Kanmah i kan i hmuh ning hawi hna cun atu Chinland Council khi nan theih bantuk suttung pathum in dir kaw CNF CNA cun MP cun in CDF mah suttung pathum cun a dirmi si lungthu pathum bantukin mah pathum lakah hin kanmah kan i hmuh ning te ka chim ahcun ti honestly CDF hi kan biapi bik ti bak khi kan i hmu ve cu a ruang cu MP hi ralkap zong an ngei lo, zatlang uknak zong an ngei lo. Cun zatlang ca rianṭuannak public services mu cu zong cu min khih ngaingai khin an ngei lo. I CNF hi miphun huap in ralkap an ngei. Cun department tampi zong khi miphun huap tete in rian an ṭuanmi tampi um ko. Sinatein zingzan i zatlang uknak an ngei lo. Cun zatlang ca public service kha mu direct in rianṭuannak an ngei lo. Kannih CDF cu a pathum tein kan ngei. I ralkap zong kan ngei, zatlang uknak zong kan ngei. Cun public services mizapi ca rianṭuannak mu, fimthiam cawnnak, ngandam zohkhenhnak, miharsa ralhrial bawmhnak ti bantuk le lam le sul kilvennak, zohkhenhnak te thingram kilvennak a phunphun kha kan ngei kha kha a tak in zingzan ah kannih cu kan ṭuan. Cucaah cun Chinland Council suttung lakah hin a biapi bik hi kanmah hi kan si ko ti kha kannih cu kan hei ti ve. I cu chungah cun kanmah CDF kha kan rianṭuannak tu kha tawi tein ka chim ta hmasat lai i caan a um te si le atu i ve kan kan dothlennak kong he pehtlai in le Chinland Council he pehtlai khan ka siaherhmi tu kha ka chap te hnga. Ya pakhatnak ah CDF kha kan rianṭuannak ah hin kan raltuknak kong te kha chim ta ka duh. Hakha peng ah hin ral tial hi voi 19 a um. Cu voi 19 chungah cun voi hnih te lawng hi kap kan rak kap hna lo. I cu voi hnih cu Cinkhua i cikhat an zan i an rak kal kha si. Cunin Hakha in Matupi lei an kal voi khat hi kan rak kap hna lo. Ti lo paoh cu kan kah hna i Falam lam zong hi voi nga a um cang. Thantlang lam hi a voi thumnak a si. A voi thumnak ah hin an kan chuh khawh kha si. I mah atu Kangkolam Kangkolam zong ah hin vei voi khoi Kangkolam hin voi voi thum voi thum hrawnghrang a um i i lamsial hi cu pawl vialte kan rak kah dih hna i i cu chungah cun kannih hi kan kan hleicetnak te cu urban operation si Hakha khuapi chung i raltuknak si. Nan theih bantuk khualipi sinatein Hakha khua chungah khuapi chungah hin raltuknak he kahdohnak he voi 90 le voi li bak kan tuah. Ima cucu a kah i kah lawng mu kan pel le bawh hna le e, khi humhimnak kan tuah le vei vialte khi tel lo a kah i kan kah lawng he voi 90 le voi li si. Atu Kawlram dothlennak tuanbia siseh atu Pau dothlennak chung zong kan zoh tikah hin khuapi chung i kahdohnak a tuah kho bik hi kanmah kan si. I atu Operation 1027 hnu i khuapi an lak le ke sakhan an lak lawlaw khi cu phundang a si natein i hiti i guerrilla warfare in siseh te i urban operation a tuah kho bik hi kanmah kan si. I ti kha kan i uanthlar ngaimi te. Sinain Hakha khuachung kahdohnak kan tuah tikhin statement kan chuah bal lo. I a ruang cu cunglei nih ke Naypyidaw lei nih an va hmuh lai i Rungtlang ah hin fak fak tuk in ke namnak a um lai i Hakha khua chungah a herh lo tiang mipi cungah ke an ṭuan sual lai ti kan phang. Icun joint operation hi voi sarih kan kal. Cun sakhan lak ah hin voi li kan kal. I a dihlak ral kan tuk hi voi 260 si. Cu chungah cun CNA he ral kan tuk ṭi hi voi 100 le voi 90 le voi hnih bak si. I CNA he hin ralṭha tein a tu ṭimi kan si. Ral kan tuk ṭi paoh cun anmah comment tangah kan kal dih peng ti zong kha i van chim ka duhmi si. I kanmah sin ah hin CDM ralhrang ralkap 19 palek 14 i an rak lut cang i hriam he hin minung 21 an si. Mah hihi thonghnih kum 21 dothlennak thokka lamzawh lio i mizapi CDM lio i palik CDM rak tuahmi pawl telh lo kha a si. A hnu i a pikpak deuh i, i biatak deuh kan i dir onh hnu i kan sin i a rak lutmi kha chim duhmi a si ti kha mu. I kan raltuknak kha mah kha a tawifiannak in siseh law. Cun zatlang uknak kong hi tawiten chim ta rih ka duhmi cu atu hi Senthang lei hi ka chim chih ta rih lai i mah kha Senthang lei zong nih an tang an kan chiah hei ti phun le vei khan ruat rih lo in te tu tiang kan cazin kha ka chim bia kha si. Nizan ti ni te adang an dir ca khan i mi e peng ah hin minung 6,000 renglo Senthang ah 14,000 renglo Zokhua region ah hin 3,000 renglo si. Hakha khua chung hin 40,000 deng hrawng si. Hakha peng ah hin 60,000 fai minung kan um rih. Hakha hin Thantlang in ralzam hi chungkhar 230 an rak phan i minung 950 an si cazin kan lak mi te. I Hakha peng ah hin ralkap kut in mipi nunnak liam hliam a tuarmi tlaihmi sunghmi ti bantuk vialte kha cazin kan tuah tikah i nunnak a liammi hi mipi hi 16 si, hliam tuarmi 10, innkang rawkmi hi 205 bak si. Cun inn kharpiak a tongmi kha pariat an si i inn a kangmi ah hin cozah zung kha pasarih kang kang cang. I cunin mizapi zatlang uknak tawlrelnak Kawl holh cun ṭhuai auh khi mu General Administration lei hi i ṭha tein kan tuah khawh i khua kip ah siseh ti i sang kip ah siseh tlamtling tein kan tuah khawh ti zong kha vun chim ta ka duhmi si. Cun biaceihnak lei ah hin case 60 renglo kan tawlrel cang i ti zong kha mu. Cun in CDM dirkamhnak zong hi nihin tiang CDM support team Hakha he khin kan ṭuanṭi i coordination in kan kalṭi lai tiah kan timi si. Ṭha tein CDM support team zong kha nak lei zong kha i kan dirkamh. Cun palik zong hi mizapi humhimnak ca ṭha tein kan ngei i law enforcement ca mu i ningcang lo i hi atu bantuk lio caan ah thil a um khomi vialte kha i humhimnak zong kan tuah i ṭha tein training zong kan ngei i ṭha tein kan i sersiam kho ti zong. Cun in fimthiam cawnnak kong ah hin sianginn i 67 kan ngei i KG sianghngakchia hi 700, siangniam run ah hin 3358, sianglai run ah hin 1341, siangsang run ah khin 553, sianghngakchia dihlak hi 5827 kan ngei. Siangcachim hi an dihlak 517, tukum 23 24 cacawn kum ah khan kan ngei i cu ahcun CDM ah siangcachim hi 158 an si. Pum aa pemi siangcachim hi 358 an si ti zong kha van chim ta ka duh i fimthiam cawnnak ṭha tein tlamtling tein kan tuah khawh. Ngandam zohkhenhnak kong ah hin sizung mizaw ihnak hi hmun li ah kan ngei, sizung pali kan ngei, sibawi te le nurse ti bantuk le a herhhaimi rianṭuannak kha tlamtling tein kan ngei ve ti zong kha a tawinak tein van si ta selaw. I cun ralhrial zohkhenhnak kong ah hin camp ah ummi le khuachung ummi tiin kan ngei i mah cu camp hi hmun li ah a um. I mah an tilak camp chung a ummi hi 395 an si. Kanmah Humanitarian and Relief Department nih tawlrel si. Cun khuachung ummi khua kip ah khuachung a ummi hi 5,921 i an si. Cu pawl zong cu bawmhnak tete kha lamkip khan bawmh khawhnak ding kha tuak si. Kanmah budget direct ke chuah in pek ti bantuk kha si lem lo khan te tawlrel pi khan si ti zong kha mu. Cun lamsul zohkhenhnak construction department hi Hakha peng chungah hin lampi hi pali le khuate lam hi 38 dihlak lam 42 an um i cu vialte cu kanmah nih maintenance kan tuah. I kum thum chungah hin maintenance kan tuah i kan remhmi hi a meng in 340 i tluk a si i lam thar bak kanmah nih lamhring kan cawhmi hi meng 25 i a si. I motor a phak bal rih lonak lunghau sumsi ti bantuk zong kha motor lam kan i cucaah kan raltuknak tlunkalnak caah siseh, mizapi luhchuah thilri phurh lakthiarnak caah siseh, tlam a tling ngaingai. Lam hi ve tender in kan tuan lo kan nih cu pakhat hmanh a ruang cu tender hi nan theih bantuk ralhrang cozah i a soft power line a si i ralhrang cozah kan duh lo kan ti kan doh caah ralhrang i tuahpiakmi ṭhanchonak a si pek a zeihmanh kan duh lo ti kha kan nih kan khammi si kanmah tein i tu kan ṭuanmi a si. I cun thingram kilvennak, thingram le vawlei kilvennak hi phunruk kan ṭuan i phung he kilven lo ahcun dothlen lio chungah hin mirum pakhat hmanh nih Hakha peng i thing le lung vialte khi dih kum khat chungah mu a hau dih a lak dih in tlang hna zong khan cim dih ko lai kha bantuk tiang khan an tuah khawh caah khan cu bantuk kilvennak zong cu kan tuah i cucu mizapi he hmunkhat te ah khuakhan lairel ṭinak in siseh, mizapi dirkamhnak le pekchanhnak thawng in siseh, kan ṭuan khawhmi ram le miphun ca dothlennak chungah raltuknak lei in siseh, rianṭuannak a phunphun kan ṭuan khawhmi a si ti te kha a dotkhatnak te ah chim ka duhmi a si i mah cu vial cu kan rianṭuannak le sinak CDF Hakha kan kong te kha sita selaw Pu Mawi mah vial ahcun hal awk le chim awk tete a um lai maw? A dot khatnak cu tite cun kal ta selaw a dot hnihnak tu cu caan um si le a dang kan saherh cu kan chim ṭhan te hnga.